Hej, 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 witam was wszystkich moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony witam was oczywiście Kaldern. Wracamy do Deus Exa, mianowicie do dodatku Zaginiony Sygnał. Powinniśmy go już w tym odcinku skończyć, tak mi się wydaje. Dziękuję wam oczywiście z góry za wszystkie lajki, wszystkie komentarze, nie zapomnijcie zostawić jakieś pod tym odcinkiem również. I tak, jeszcze jedno na wstępie, ja całkowicie zapomniałem, że do premiery nowego Deus Exa został już mniej niż miesiąc, bo on ma premierę bodajże 23 przyszłego miesiąca. Mamy 31, więc niecały miesiąc został do premiery. Ja tego Deus Exa skończę przed jego premierą i pewnie od razu się zabierzemy za najnowszego, właśnie najnowszą odsłonę, bo planowałem na premierę zacząć ją nagrywać. Ale dobra, skupmy się na razie na tym. Straż wykryła nas na tym statku, że udało nam się uciec i musimy teraz jakoś sobie radzić. Mamy granaty, tak więc spróbuję wykorzystać granaty do... Oj, no to tak rzuciłem tym, że... Aj, dobra. Jeszcze jeden granat oślepiający. No cóż, nikt nie broni nam zabijać, prawda? Wow. Też mam shotguna, kolego. Dobra, zabierzemy wszystko, co oni przy sobie mieli. Może poza winem. Palm top bierzemy również. Mamy kod. Gdzieś nad nami chodzi strażnik. No nic. Kolejny palm top. Z kolejnym hasłem. Dobra, ja już drugi raz podchodzę, powiem szczerze, do tego miejsca, ponieważ raz mi się gra wysypała i musiałem nagrać to od początku. Tutaj mamy wentylację, nie idziemy ją. Ona prowadzi nas na wyższe pokłady. Tu mamy, powiedzmy, dalszą ładownię, która jest naszpikowana minami oślepiającymi. Możemy wspinać się na górę na kontenery, ale nic na nich nie ma. Wyżej wejdziemy do pewnego momentu i nic nie będziemy mogli zrobić. Tak więc po prostu używamy zdobytego kodu na laserach i możemy iść dalej. W tym miejscu mniej więcej gra mi się wysypała. Najpierw jednak chciałbym zhakować te drzwi, bo mi się wysypała właśnie, gdy podchodziłem do hakowania. Ajajajajajaj. Jeszcze raz. Mamy stop robaka. Tu musimy się dostać. Ok. Ach, nie dostaniemy się. Znaczy... Ostatnia próba nam została. Muszę pominąć te wszystkie i szybko dostać się do tego punktu, jeśli chcemy to przejść. O, teraz się powinno udać. Access granted.
No. Co tu takiego było? Co tu takiego jest? Ciężki karabin, amunicja do ciężkiego karabinu. No dobra, czyli coś, czego nie będziemy używali, ale troszkę doświadczenia zdobyliśmy. Dzięki temu. Activating security scan. Podejrzane miejsce. Biometric data assembled. Pytanie, czy długo jeszcze będziecie zbierali te dane, bo mi się śpieszy troszkę, wiecie. Subject not recognized. Sadly, no way can set the base on alert. I may be able to buy you some time, but So, you're a hacker. there's the maintenance tunnel in loading bay 1. Access to a floor panel. Get inside. Follow the cables and try not to kill the person inside. Access granted. Okej, czyli nasz nowy tajemniczy przyjaciel nam pomaga. Jest hakerem. Prawdopodobnie moglibyśmy tędy przejść, gdybyśmy przeszli całkowicie po cichu. No, co znaczy, prawda, i tak możemy przejść dzięki niemu. Ale mamy 2 punkty praxis, które chcę wykorzystać i one nam się przydadzą. Tak, dokładnie. Kamuflaż. To, czego mi brakowało tak bardzo, aby po cichu przechodzić i niezauważenie. Tak, mamy jeszcze punkty praxis i oczywiście dodam sobie tym razem w kamuflaż, którego tak bardzo mi brakowało. Niestety to jest tylko pierwszy poziom, więc wyłącznie 3 sekundy. Chciałbym móc dłużej być niedostrzegalny. Tam się nie dostaniemy raczej. Są skrzyneczki, ale wydaje mi się, że one są za niskie. Powolutku. Zdobyliśmy pistolet ogłuszający. Mamy pistolecik ogłuszający, bardzo fajnie. Security credentials must be carried at all times. You may be asked to produce said credentials. Ktoś nas zauważył. Please Spokojnie. Okej, powolutku przemieszczamy się dalej. No, jest wentylacja, którą gdzieś możemy się dostać. Oczywiście nie omieszkam tego sprawdzić.
Jest jakaś wieżyczka cholerna. Tylko czy mi się uda obok niej przejść? To są tylko lasery, więc mogę w jakimś określonym zasięgu do niej podejść. Aha, już widzę punkt. Dobra. Ślepy punkt, tak zwany. Udało się. Nie wierzę, ale się udało. Dobra, przedostaliśmy się do następnej części. Nie będę rozwalał murów, bo wszyscy dowiedzą się, że tu jestem. Spróbuję jakoś boczkiem się tu przedostać. Civilian contractors must stay within designated areas. Entering restricted areas will Ktoś result mnie in zauważył, wieżyczka pewnie. prosecution. Od wieżyczek trzeba trzymać się z daleka, tam są strażnicy. Jakoś ich wyminiemy na niewidzialności. Mam trochę batonów, w razie czego będę wpieprzał je. Cargo crew to sector Alpha. Cargo crew to Alpha. Tu na górę mogę wejść. Sprawdzę, co jest w kontenerze. Troszkę amunicji. I mina modułowa. Ale zadanie każe nam iść tu. Okej, sprawdzimy, dokąd to prowadzi. That's far enough, Jensen. You're behind this? I said that's far enough. I can explain everything if you just stay where you are. Okej, czyli panienka, która nas przesłuchiwała na samym początku. Last time we talked, you used me as a punching bag, and now you want a conversation? I didn't exactly have a choice. I had to make it look good for Burke. Right now, he still thinks I'm on Belltower's side. But the minute he connects me to you and your murderous rampage, That's your problem, not mine. then Dr. Megan Reed really doesn't mean anything to you, does she? What do you know about Megan? I know the name set off way too many bells and whistles when I added it to Burke's profile search on you. But it helped me to figure out who you are and why you stowed away on the ship. You think Belltower kidnapped her, don't you? You want to tell me you didn't? I wish I could. But after what I've seen this past year, all I know for certain is she's not on the base. Not anymore. What's that supposed to mean? Not what you're thinking. Listen, Rifleman Bank Station supports all bell tower operations in this region, Jensen. Regular contract and special op. 6 months ago, I received orders to pull every regular grade soldier and civilian contractor away from the airstrip. 2 Black Hawk helicopters set down minutes later. I thought it had to do with Australia, especially when I saw covered stretchers coming out. How many? 5. Guarded by a heavily augmented special ops team. Burke went out to meet the leader and the whole group disappeared inside the detention camp. There's some kind of black project going on in there, Jensen. Something involving prisoners and scientists.
and I need you to find out what it is. Tell me more about these scientists. Technically, I'm in charge of operations here, so I keep tabs on people coming in and out. Burke keeps meeting with doctors and researchers, telling me it's part of his interrogation technique. You got any names? None that I trust, unless the Doe family suddenly expanded into Australia and Asia. Thing is, I don't always see how they leave. Yet you're sure that Megan did. The Blackhawks did. Without the stretchers, but loaded with 5 stasis pods this time. I'm gonna need more information than that. Tell me about this Black Project. I wish I could, but it's been classified. So classified every BT suit I've talked to refuses to even acknowledge its existence. But you've seen something. Only the edges. This station is part base, part military stockade, and every week a new shipment of belligerents arrives. Only, Interpol says they're not on anyone's terrorist watch list. Most are just civs. Harmless civs. Burke takes them into a restricted wing of the detention camp, and they just disappear. Why me, Keitner? That is your name, isn't it? The one Burke used back on the ship? Natanya Keitner, yes. And it has to be you, because any movements I make are noted and logged. I can't risk blowing cover. Cover? Who are you working for? A few months ago, an Interpol agent approached me. They've had Bell Tower on their radar for some time, but they've never been able to prove anything. The things that agent pointed out about this base, it opened my eyes to a lot of things. So you see, Jensen, I really am playing the good cop and the bad cop. Fine. What do you need me to do? Hold still for a second. What the... Relax. I'm just compiling your biometric signature. Retinal scan, pulmonary and vascular imaging, the works. Once I upload it to the network and give Corporal Alan Tyler a security rating, you'll be able to pass through specific checkpoints in this sector. Only this sector? Why not others? Because I've seen how bloodthirsty you like to be. I can get you into the detention camp, but the interrogation wing is going to be a problem. Only Burke can give clearances for that. And I assume you don't want me to go ask for one. Still the comedian. There's a security mainframe inside the detention camp's central command tower. You'll need to upload this copy of your biometrics there by hand. Contact me using your infolink once you do. Any more questions? The guards in the prison complex. Are they Burke's men or yours? Definitely Burke's. Highly trained, special operatives. So if you start a firefight in there, don't expect to live long. I'll keep that in mind. I could use some more hardware. Any chance Corporal Tyler will have access to the armory? You're still a fugitive, Jensen. I suggest you keep a very low profile. Still, there is someone who might be able to supply you. One of the base mechanics, a civilian named Quinn. He runs a nice sideline in procurement. I know the type. Why should I trust him? Because I do, and because he has no love for Burke. He's in the lower level maintenance area near the elevator. He'll get you what you need. I'd like a little clarification here about you and Burke. I take it he outranks you. Technically, yes. But this station is only part military stockade, and while he and his unit have 100% control over the detention camp, I have authority over the base. So I don't need to worry that this is all just some creative attempt at mutiny. Mutiny? You think I'd risk so much because... Listen close, Jensen. Burke is a sexist, chauvinist pig, and yes, he outranks me. He's also been in Bell Tower a lot longer than me, so he's got more connections, which he's used to undermine me at every turn. But that is not why you and I are standing here right now. People are getting hurt. Innocent people. And we have to find out why and expose it. Exposure could destroy Bell Tower. Bell Tower used to have honor. We do this right, it might again someday. That's all I need to know. Good. I'll upload to the security network from here, so get going. Alan Tyler will exist by the time you reach the prison security port. Just be careful, and try not to draw too much attention. Okej. Czyli mamy troszkę jasności już, o co chodzi. Mamy tu również terminal ochrony. Wyłączymy to. Gdybyśmy mieli sterowanie, możliwość sterowania wieżyczkami, to byśmy oczywiście zmienili jej namiary. Ale przy okazji dostaliśmy również zadanko poboczne.
aby skontaktować się z jednym cywilem, u którego możemy zaopatrzyć się w jakiś lepszy sprzęt. Chyba jednak mi się tylko wydawało, że skończymy w tym odcinku ten dodatek. Jednak prawdopodobnie będziemy musieli troszkę więcej się pobawić. A i zauważyli mnie. Na niewidzialności uciekamy w takim wypadku. I po sprawie, przynajmniej mam nadzieję na razie, nikogo nie zabiliśmy. Aczkolwiek stałem się w tym dodatku troszeczkę nieostrożny, lekkomyślny. Nie wiem jak wy, ale ja to zauważyłem. Aha, dotarliśmy do osoby, która nas interesowała. Sprawdźmy jeszcze, co tu dalej jest. Jest wentylacja, która gdzieś prowadzi. Dobra, nim pójdziemy dalej oczywiście, wrócimy się i pogadamy. Mamy sporo gotówki. Może on ma jakieś oprogramowanie Praxis do sprzedania. Przydałoby się. Are you Quinn? Well, if it ain't the bloody Grim Reaper himself. What are you talking about? Christ almighty, lad. You got half the garrison shitting themselves and afraid to go out on patrol. Look, I don't want no trouble. You hear? The commander said to help you. That's what I'll do. Just don't kill me, alright? I got children. 8 of them. Well, look, I don't really have yet, but... Alright, I don't really have any. Just don't fucking shoot me. Relax. I'm not here to hurt you. Well, whether that's true or not, I'll take some comfort knowing there's 3 inches of bulletproof glass between us. Look, Keitner said you can help me. Can you? Yeah, she told me to be expecting you. I'm just glad you came as soon as you did instead of going off on your own. There's enough kegs of powder lying around here already without throwing another loose cannon in the mix. You know how much we're risking to keep you off the radar? We've only got so much pull around here. It's Burke's show, and he'll do as he bloody well pleases, which means stamping out any rats the moment he gets wind of them. I'm grateful, but can we get on with it? I understand you run a nice little sideline in procurement. Aye. From time to time you might say being inclined to do a little, how should we call it? Bartering. On the side. Since the commander signed off on it, I suppose I could open my stock to you. For a price, that is. You mean I have to pay? What? Of course you have to bloody well pay. I ain't exactly a fucking armory quartermaster down here. I'm just a civvy contractor trying to make ends meet. This ain't a bleeding charity. Considering the circumstances. Circumstances? What, that you're a fugitive and I'm risking my neck just talking to you? What are you trying to pull here? Although, I don't suppose you had anything to do with the stasis pod that was saved back on the ship. How do you know about that? Ah, so it was you, eh? Well, let's just say I have my sources and your little random act of kindness didn't go unnoticed. Tell you what, I'll give you a discount on me wares. Just no freebies or handouts. But now that I think of it, if you're looking for a little something for nothing and don't mind a little legwork, I've got an errand that could use running. Consider it a special offer of sorts. Interested? Czyli tak, dostaniemy rabat za to, że wykonaliśmy zadanko z uszkodzoną kapsułą kryogeniczną, ale jeszcze i tak to tylko wystarczy na rabat, więc chce nam zlecić jakieś zadanko. Alright, tell me about this special offer. Look, I don't know if you've noticed yet, but this base is packing some serious heat. Especially in the form of those walking brick shithouse boxcars. If you get me a few odds and ends, I might be able to whip up a little something to make getting around easier, if you catch my meaning. What kind of something are we talking about here? Nothing fancy. Just a 329 series MPRS. A rocket launcher? That's right, mate. And custom built. By yours truly, of course. You see, while I might be able to get my fingers on some low-level arms, I'm a little restricted when it comes to military-grade bells and whistles. And I'm itching to try out a new trigger propulsion mix. Maybe even recalibrate the guidance system for some extra punch.
like the sound of this. Fucking right, you like the sound of this. It's the bollocks. Look, all you gotta do is find me some components. I'll do the rest. An earlier boat had a shipment of 329s, but I wasn't able to poach any of them before they made it to the armory. Luckily, little Sparrow in my employ managed to lose one through maintenance circulation, but he got himself shit canned before I could collect. Now my little bute's lying around the base somewhere in bloody pieces. The launcher, I mean, not the wee man. Though, no idea really happened to him. Right, so, long story short, you need me to find the parts and bring them back to you. Yeah, that about sums it up, I'd say. Just find me the trigger module, scope assembly, and launch a barrel, and we're in business. I can scrape up the rest from leftovers here in the shop. I'll see what I can find. Any idea where they are? If I knew that, I would have picked them up myself. You're just gonna have to make do and keep your nose to the ground. Check the obvious places first, like the cargo and receiving areas. Worst case, someone found one of the parts and brought it to administration. I looked there last. Got it. Okej, czyli on może nam skonstruować wyrzutnie rakiet, jeśli mu tylko znajdziemy odpowiednie części. Buy something or bugger off. No i możemy kupić coś u niego oczywiście. Albo sprzedać. My jesteśmy na razie w sprzedaży. Okej, kupimy sobie w takim wypadku coś. Masz jakieś praksisy? Tak, masz praksisy. I to jeden. Po taniości. Niech będzie w takim wypadku. Thanks for shopping at Quinmart. No i nie wiem, nie ma nawet zaznaczonych tych części na mapie. Pójdziemy w tamtą stronę, gdzie mówiłem, w którą stronę mamy się udać. Ale mamy 2 punkty praksis do rozdania. Jeden kupiliśmy, jeden dostaliśmy za wykonanie zadanka. Od razu ulepszam kamuflaż na maksa. 7 sekund, czyli łącznie mogę być niewidzialny 14 sekund już, więc no, teraz możemy już sobie troszkę poeksplorować. Ale gdzie szukać tych części do wyrzutni rakiet? Nie mam bladego pojęcia. Ulepszenie siły rażenia. O, w ten sposób. Sprawdźmy, co jest wyżej. Kolejna wentylacja, tak? Połącz siła rażenia do rewolweru, oczywiście. Tam była jakaś kamera. Tam przed nami również. Okej, nie powinna nas zauważyć. Spróbujmy. Access granted. Dobra, udało się. Jest jakiś palm top. 1551. Sprawdźmy, co w komputerku znajdziemy. O kurde, przez to raczej nie przejdziemy. Nie widzę raczej za dużych szans, aby przez to przejść. Ale chyba się uda jednak. Access granted. Tak jest. Szkoda, że w tych komputerach raczej za dużo przydatnych informacji nie znajdujemy.
Przyrząd celowniczy do wyrzutni rakiet. Dobra, jedna rzecz znaleziona. Jeszcze tylko 2. Przy odrobinie szczęścia je gdzieś znajdziemy. Okej, też widzę to dosyć ponuro. Access granted. Ale się udało. Okej, tu nic ciekawego. Jest tylko ta hammera cholerna, zaraz jakoś ją miniemy. Normalnie mógłbym rozwalić tą kamerę, ale nie chcę przyciągać niepotrzebnie uwagi. Okej, tu mamy lasery. Zdobyliśmy kod. Może ten kod... Może tym kodem jakoś wyłączę te lasery. Dobra, tu nic nie zrobimy. Może tędy w takim wypadku. Op. Nie, stąd przyszliśmy. Po prostu wróciliśmy na górę. Dobra, tu mamy ubikację. W ubikacjach rzadko kiedy coś przydatnego udaje się znajdować. No, ale w damskiej mamy kolejny szyb wentylacyjny. O proszę, palm top. No dobra. Ciekawe, kto tu upuścił. Znaczy, wątpię, żeby ktoś zostawił tu palm topa, ale no na pewno ktoś opuścił. Tam były schody, więc pewnie komuś spadły. Jakby nie patrzeć. Okej, tam jest strażnik. Ja wiem, gdzie już jestem. Ale ten się raczej nie ruszy. Chyba że go zachęcimy. Okej, strażnik załatwiony.
uważamy na następnych, którzy chodzą gdzieś tam na dole. Tu mamy kolejnych za drzwiami. All landing orders have been rescinded. New flight schedules will be distributed as soon as possible. A ten nie widzi, okej. Dobra nasza w takim wypadku. Powolutku go zajdziemy od tyłu i... Postaram się już nikogo nie zabijać. Oczywiście postaram się. Be advised, new personnel should report to Security Central for biometric scan. Granat. Strzelby nie potrzebujemy. Troszkę gotówki. Tam jest na dole strażnik. Tu jest konsola. Ale nic przy niej nie możemy już zrobić. Cargo crew to Sector Alpha. Cargo crew to Alpha. Kolejna ofiara. O, mechanizm zapłonowy do wyrzutni rakiet. Bardzo fajnie. Wow, tam jest jeszcze jeden strażnik. Dwóch obok siebie, to może tych nie ruszać. Security credentials must be carried at all times. You may be asked to produce said credentials by security personnel. Please comply. Dobra, na niewidzialności wejdziemy z powrotem na górę sobie. Nawet do tego biura wejdziemy i moi mili, w tym miejscu z wami się pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Troszkę się działo, troszkę się wyjaśniło. No i mam nadzieję, że w następnym odcinku uda nam się zakończyć ten dodatek. Tak jak mówiłem, mniej niż miesiąc został do premiery Mankind Divided, czyli czyli następnej części Deus Exa, którego bardzo chcę również nagrać. No nic, nie pozostaje mi nic innego jak was zaprosić na następny odcinek, tylko poczekajcie cierpliwie. Muszę zresztą jeszcze wymyślić, jaki nowy projekt zacząć, bo skończyłem w sumie Mass Effecta 2. Być może to będzie Mass Effect 3 od razu, nie wiem. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Na razie.